bo hingke ang mela thangan hi ready jugal baijak hake thangsine haino hake thangsine hin jugal hanta ke ang ta bike no thangnai kho ta bo no thangli or jaga gari phaini ke ang ki sama hingnai ta hala rok maga sanai selai no hangki sa haban ma thangsine tane khaisne he deba ang ar thang phunai borok ode paikha mane jugal tongo ta borok bo dol ro pai srok te bahna zo ko pong holi hello mela sokai ha ta bok bin pura sogai ha ta lama all day ya ma hinke ba Mashallah sama kau zata. Orang soalnya punya lengkap borok bong mah gari baik. Gari ya kayak mah kayak manik kedeng mah. Hello guys. Các mẹ phải là hàng hết. Tôi được sao lại cái sừng cao không? Cái tổ sấy giác tổng bao nhiêu? Ăn một cái sấy giác nó quan trọng. Chúng ta sử dụng một cái hệ ta sử dụng một mela rok nai bai akongoi ang mathia rok kisa nai tongmani bom bom hanjak wa khungrok naithokma ya de ang bono hanjakoi kaini kai thasuk nai na sinai aske wa khonai thok ang nukla hamani ani hamjakmani wa khonu hata hangke wa na nahi himnai tongra khasakang busuk naithokbai langka singjibo hangbai langmani si gaba ang mathia rok noi tong tara bo mala set bo khlai mani hin bono ang na na hi sairo hamta hin na thok bo kha sabadi